kynntu þér vaxtaþrep 30 dagar á íslandsbanki.is. Við bjóðum góða þjónustu. Íslandsbanki. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Brynjar Björn Gunnarsson kominn heim aftur úr atvinnumennsku en kappinn spilaði seinustu 15 árin erlendis. Hann kominn aftur í KR þar sem hann spilaði lengi vel, vann bikarmeistaratitil undir stjórn Gauja Þórðar, spilaði hjá Stoke, Reading og fleiri liðum. Og okkur lá fóruð að vita hvernig lífið var sem atvinnumaður og breytinguna verið kominn heim aftur. Tveir aðalega sem þekki vel til Brynjars Björns eru Guðjón Þórðarson og Rúna Kristinsson. Guðjón Þórðarson var þjálfari KR þegar Brynjar Björn spilaði þar á sínum tíma og var meðal annars bikarmeistari með Guðjóni. Hann var einnig þjálfari Stoke þegar Brynjar Björn fór þangað og spilaði í atvinnumennskunni. Við skulum heyra hvað Guðjón hafði að segja Brynjar Björn. Brynjar Björn Gunnarsson, við byrjum bara á upphafinu. Hvar lágu leið ykkar saman fyrst? Það var veturinn 94-95 vestur í KR. Það var Brynjar að ganga upp úr öðrum lokk ásamt sjöðurum ungum KR-ingum og ég man alltaf eftir þessu að stjórnumenn KR höfðu miklar ágjur að hvort þið ætla ekki fara að velja þessu ungu stráka. En ég sagði alltaf að það kemur ljós og þeir myndu velja sig sjálfur og af þessum sjö voru bara tveir sem held út veturinn. Það var Brynjar og Ási Haralds, þannig að það þurfti ekki að velja. Þeir völdu sig sjálfur og það mótaði svona og gerði þetta upp af sem Brynjar hefur átt. Og hvað sástu svona í Brynjar þessi leikmanni þú tekur hann upp í meistaraflokki á KR? Það sem mér fannst strax einkenna Brynjar var þessi mikli vilji og þessi jákvæðni. Það var aldrei neitt röfl eða væl eða skæl, það bara áfram veginn og alveg sama hvað ég baði, hvað við gerðum, Brynjar fór í allt. Og það var alveg sama, þú veist, hvort það var snjóri eða skafreiningur eða hvað sem var þá. Bara æfðu við svona og Brilli hélt út allt og fór í gegnum út allt. Og hann hefur staðið undir öllum væntingum sem þú svona hafið til hans? Ég man alltaf eftir því að ég seti Brynjar í fyrsta leik og hann var í stúkumegin og var að spila og hann kom inn í bakverðin og fyrsta snertingin hjá hann var það að hann sjankaði bolta með legglífinni og snar snýrist og beint upp í stúku og ég hugsaði með sítt hvað ég búin að gera en Brynjar sýndi það strax á að hann tókst á við hvað sem fyrir hann var sett og með ákveðni og hörku og harræði og kláraði þessi fínt af því sem hann var að gera og við vitum alveg hvernig restin og ferlinu hjá Brilla hefur verið. Og það má ekki gleyma því að fyrsti titillin sem hann vann var náttúrulega undir þinni stjórn hjá KR, það var bikarmeistari titillin. Já, hann var bikarmeistari með okkur og við erum bikarmeistari 94-95 og svo fór ég aftur upp á Skaga og Brynjar hélt áfram í KR og svo lá leiðin út en En fyrsti titillin hjá Brilla var hérna hjá okkur. Svo liggja leiðir ekki saman setna aftur, hann fer náttúrulega atvinnumennsku í Skandinavíu og svo þegar stókæfintýrið byrjað þá kippur hún aftur inn. Varstu alltaf með hann í huga þegar þú tekur við þessu starfi? Þegar ég tók við stók þá hafði ég alltaf hugsað mér að okkur það verið gert að sækja Brynjar. Ég taldi að Brynjar hendaði mjög vel fyrir enska boltan og ekki síst það lundafar sem að Brynjar býr yfir, svo vinna og svo elja og svo ófyrirleitni raunverulega sem að Brynjar Björn býr yfir, að ég taldi að það myndi henda honum mjög vel og það átti svo sannarlega eftir að sanna sig í Englandi. Fannst þér hann alveg pluma sig á Englandi? Nú er þetta náttúrulega mikil breyting að fara úr Skandinavíu yfir í hennan enska bolta. Fannst þér hann hafa það sem þurfti til að spila þar? Brynjar er kannski ekki einhver tæknitröll en hann hafði aðra hluti og vinnu sem hennar sem mikil og samvinsku sem hennar sem mikil. Og hann mjög agaður leikmaður og hann gat gegnt starfi bæði á miðjunni og miðverðinum og líka sem bakvörður og þetta fannst mér hann leysa allt mjög vel. Hann átti mjög góð ár hjá Stoke og sinnti því mjög vel fyrir mig og var klassa leikmaður og ekki bara það að hann væri að vinna vinninn á miðjunni, hann var alltaf að detta inn með mörk og skora
og þannig að ég var mjög sáttuð við Brynjar og Brynjar er tvímalust eitthvað bestu kaupin sem ég gerði sem stjóri í atvinnumennskunni. Þú talar að sé fjölhæfur leikmaður, skipti það miklu máli þegar á þennan stalli komið í ensku deildina? Ég held að það sem fyrst og fremst skipti máli, það þessi mikla ægi sem að Brynjar var tilbúin að beita sjálfan sig. Og ég held að það séu margir kallaðir í enska boltan og margir miklu hæfileikaríkari svona tæknitröll hafa komið og reynt fyrir sér í enska boltanum og ekki náð að klára sig sem skildi og það til marg sem raunvægilega álægið í Englandi að eitt ári spiluðu við yfir 60 leiki í hjá Stók og þar á voru tveir Íslendingar sem spiluðu það, það var Brynjar var hinn og svo liðsfélagið hans í dag, Bjarni og hitt var írskur svona hundur á miðinni hjá mér, James O'Connor en þetta kláraði þessi strákar og gerði það með sæmt og Brynjar átti, eins og ég segi, stóran þátti því að okkur gekk vel. Hann var lengi leikmaður á Englandi, lengst að með Redding, hafðu greinilega skilað honum þó nokkra vöndið þinni stjórni á Stók að hann komst þá allavega lengra í atvinnumennskunni. Já, hann hérna sýndi þá sannað að hann gat gert þetta og svo þegar færslunar fóru á stað þá voru menn náttúrulega eins og gerastu gengur og þó menn kannski hér á Íslandi vitið ekki en þá hringt og þá eru menn að spurjast fyrir hvaða karakter þarna á ferðinu og hvaða maður þarna á ferðinu og ég hef alltaf hygglust treyst mér til þess að mæla með Brynjar í beinni við hvert sem og ég gerði það þegar þarna var komið sögu og maður setur nafn sitt ekki við hvað sem því að margir sem mönnum eru vinir manns og félagar og maður fer ekki að mæla með einhverjum bara til seins að fá það í baki aftur síðar en það var hygglust að mæla með Brynjari og hann stóð alveg undir þeim væntingum hvert sem hann fór. Nú er Brynjar kominn heim aftur í KR, finnst þetta svona rökrétt? Já, enda lok á ferlunum hjá? Ég held að sé bara skemmtilegt fyrir Brilla að koma heim og koma í KR. KR liður að spila vel og að starta þessu sumri mjög vel. Auðvitað er þetta mikil breyting og það skilja það ekki allir hversu breytingin mikil að koma úr atvinnumennskunni og koma í íslenska boltan. Íslenski boltinn og uppsetningin hér allt önnur heldur í atvinnumennskunni og ég held að sé erfitt að skýra það fyrir mönnum en fyrst og fremst það þannig að þeir geta gert samanburðin sjálfur og mörguleit er þetta mjög erfitt. Það mjög erfitt að koma úr atvinnumennskunni og fara heim og spila á. Bæði eru væntingar háa og þú vilt sjálfur vel og ég veit að Brynjar setur markið hátt og setur mikla kröfur á sjálfan sig en það er bara jákvætt og það er bara gott og ég held að vera mjög gama fyrir Brynjar að loka ferðlinum þarna hjá KR. Og styrkir að KR liði mikið að fá hann mann aftur tilbaka? Það styrkir KR tvímálust og ég hef nú sagt menna að ég held að margir gerir ekki grein fyrir hvað það er raunlega mikil styrku fyrir KR að fá Brynjar. Hann er ekki bara leikmaður, hann er líka karakter og hann leiðir oftar en ekki með fordæmi og það má segja með Brynjar að það er engin vaðall á honum eða bullið að blaður en ef hann segir eitthvað þá er ástæði fyrir því og Brynjar er þannig bara gerður á vellinum að hann er styrku fyrir hvaða lið sem og ég tel að þessi mikil fengur fyrir KR-ing að fá. Rúna Kristjansson er þjálfari KR. Þeir félagarnir þekkjast vel bæði úr atvinnumennskunni og síðan úr KR. Þeir spiluðu þar saman í eitt ár áður en að Rúna Kristjansson fór í atvinnumennsku. Nú er Rúnar að þjálfa Brynjar Björn hjá KR og við skulum heyra hvað Rúna hafði að segja Brynjar, kostið hans og galla sem leikmanns. Brynjar Björn Gunnarsson, leikmaður KR núna, þið náðu nú að spila saman í landsliðinu. Segðu okkur aðeins hvernig svona típan og hvernig leikmaður hann var? Já, var alltaf gott að spila með Brynjar, hann var harður í hotnum að taka og við þurftum að hafa svolítið menn í íslenska landsliðinu og hann er kannski aðeins öðruvísi típinn ég en við unnum oft mjög vel saman og var gott að spila með hann eins og sagði og hann svona strákur sem að hann fer í alla tæklingar, hann tala mikið og stjórnar mönnum í kringu sig og bara virkilega gott að hafa hann við hliðina sér. Guðjón Þórðarson, þá landsliðsþjálfari var að tala að því að við náð einstaklega vel saman, þetta samla því? Já, ég til okkur hafa náð mjög vel saman. Við leikum hérna sérstaklega vel saman í þessari riðlakeppni sem það Guðjón er með okkur þegar við erum með Úkraníu og Rússum og Frökkum í riðli og náum mjög svo hagstæðum úrslitum í þessum leikjum og við Brynjar spilum marga þessum leikjum saman inn á miðsvæðinu og vorum yfirleitt fimm miðjumenn, tveir út á kantinum og þrír inn á miðsvæðinu þannig að við vorum Brynjar og ég vorum svona megnið að leikjum saman. Þannig að það var alltaf eins og ég segi, frábært að spila með hann, hann hérna
traustur og veist alltaf hvað þú hefur hann, veist alltaf hvað þú fær frá honum og það mjög mikilvægt. Var hann meira í skítavörkunum en margir að þeir? Nei, ég held að við höfum allir þurft að leggja það á okkur því að undir stjórn Guðjóns þá þurft allir að hlaupa og berjast og ég held að íslenska landsliði þá og íslenska landsliði nú það hefur aldrei efna því að vera með einhverja gaur inn á vellinu sem að ekki að hlaupa og berjast og við gerum það þá og það var þetta kannski var hann betri í því en kannski aðrir að fara í þessar tæklingar og skalla einvígi og heyrði upp skítin en hann laumaði sér líka mjög oft fram og hann skoraði hann nokkuð mörg með landsliðinu og gerði vel. Það tala að hann hafi nú oft haft svona auka baráttu sem svona mótvægi við kannski aðeins minni tækni, eitthvað til í því? Já, ég með það ekki launungum mál að Brynjar hefur verið meiri varnamaður heldur en sóknamaður í sínu eðli og hans geta inn á vellinum hefur kannski verið best nýtt í varnarvinnu og og það sýnist kannski hann hefur verið varnartengilegur og hann hefur verið hafsent og hann harður í hjóttum takin sem við segja og það vil ég allir þjálfara hafa svona manni í sínu liði sem er tilbúin að forna sér í allt og fer í alla tæklingar og heyrðir upp það sem þarf að heyrða upp og er ekkert að veigra sér við það. Nú hættir hann í atvinnumennsku á Englandi og kemur hérna heim, var að lága alltaf beint við að hann kæmi í KR? Nei, það kannski ekki sjálfsagður hlutur en hérna Brynjar náttúrulega uppalinn í KR og hann fór frá KR sinni tíma til útlanda og lék þar 15 ára skeiði eða hvað það var og auðvitað hafa KR-ingar svona verið að bíða til því að þegar hann hætti að þá myndum við reyna að fá hann til félagsins og sjá hvort hann hefði vilja og orku í það að spila eitt eða tvö tímabil fyrir sitt uppeldis félag og það held ég sé bara mjög holt og gott fyrir alla hann gott fyrir hann að trappa sig bara niður í Íslandsmótinu og koma og kynnast aftur sínu fólki í Vesturbænum og það bara auðvitað hann að komast inn í samfélagið aftur úr því að hann er fluttur heim og það sé bara mjög jákvætt og við höfum svona verið dullir í því undanfarin ára þegar atvinnumenn eru að hætta úti að koma þeim aftur fá það til að spila fyrir sitt gamla félag því að ég veit að áhorfendum KR finnst það mjög gaman. Er það mikil liðstyrkur fyrir KR að fá hana mann í lið? Já, gríðarlegur liðstyrkur og Brynjar segja, hann er frábær leikmaður, búin að eiga frábæran feril. Hann getur leist marga stöður fyrir þig, kemur með fullta nýjum hlutum inn í okkar leikstíl, getur hjálpað meira sig að miðlað ýmsu til þjálfarana líkt og öllu því magna sem hann getur miðlað til leikmannana sem eru yngri en hann flest allir og þeir bera virðingu fyrir honum og hann er leikmaður sem styrkir KR mjög mikið. Ein svona loka spurning, hvað heldur hann eigi mörg góð ár eftir í Vesturbænum? Við ætlum að byrja á þessu ári, það var gott fyrir hann og okkur og svo vonumstu til að hann eigi allavega neitt ár eftir það. Brynjar Björn Gunnarsson, takk fyrir að sitast niður með okkur. Ef við svona ræðum aðeins fyrst kannski ferilinn, þú ert fættur og uppalinn KR, hvað er ekki rétt? Jú, ég er fættur inn í KR nánast bara og hérna pabbi spilaði með KR aðeins og ég var í KR alla mína yngri flokka og kom upp í meistaraflokka fyrir tímabil 95. Já. Og þú keypti upp þarna 95 átt undir stjórn Guðjón Þórðar ekki rétt? Þá var Guðjón búinn að vera í eitt ár og hérna það var vissulega getið ágætt fyrir okkur ungu strákan að koma inn í það þegar Guðjón var. Það var svona svolítið góður ægi á því og maður þurfti að læra svona nýja hluti og það var ekkit eins og kannski gast í yngri flokkunum, sleppt æfingu þegar þú vildir og vildir vera að gera eitthvað annað. Þannig að við hérna læriði smá ægi og síðan var með gott program bara í gangi fyrir allan flokkinn. Og þú ert að koma upp í hörku liðum og ekki gleyma að þetta er liði sem nær loksins að ná titlinum 99. Þú nærða einu titli með án og ferð út í atvinnumennskuna? Já, við unnum, sem sagt, þeir unnu 94 ári áður en ég kem upp í meistaraflokk bikarinn. Það var fyrstu bikarinn bara í mörg ár held ég. Og hérna, og svo vinnum við aftur 95 og það var bara frábært að fá að taka þátt í því. Og ég spilaði töluvert það tímabil líka, þannig að ég tók mikið þátt í tímabilin og með liðin. En þú ferð síðan út eftir það tímabil, heldur til dæla að snemma í atvinnumennskuna. Hvernig axlaðist það að þú ferð svona fljótt út? Já, ég var þrjú ár hérna heima, spilaði meistaraflokki KR 95, 6 og 7 og hérna sem gekk
að mestu leiti vel að það mátt ganga betur. Við hefum geta vorum í góðum sjens að vinna titil 96 minnum mig með Luka Kostić en hérna 97 svona æxlaðist þetta einhvern veginn í góða átt fyrir mig. Það hérna spila ágætlegin að heima með KR, komst í landslið þarna vorið eða snemma á tímabilinu 97 í þessa leiki sem verið spilaðir hérna í júní og svona koll að kollið þá var þetta komið út í það að fara til Noregs. Mm-hmm. Og þú byrjar, hvað, byrjar ekki Svíþjóð samt í Vålerenga? Ég byrja í, Vålerenga í Nóri, í Oslo, já, og hérna, ég byrja þar og svona það lið, tildurlega stórt lið í Nóri og náttúrulega í Oslo, þannig að og það var að koma upp úr fyrst deildin Nóri og upp í úrvalsdeildin aftur eftir smá bið. Mm-hmm. Og var svona spennandi kostur að því leiti að það var nokkuð stórt lið og við áttum að eiga möguleika að halda sér í tipplíkanum sínum tíma en hérna og þannig að það var bara fannst mér á þeim tíma að passa mér ágætlega og hérna þannig að ég bara sló til og fór út í það. Mm. Varst frekar stuttar, eitthvað síður? Ég var stutt, já. Það gekk ekki það gengur ekki alltaf velt eftir eins og maður ætlaði sér það þannig að ég sem sagt komst ekki í liðið endilega en hérna hefði ég veit ekki kannski svona þegar maður lítur tilbaka þá kannski ekkert gefið að maður komi beint inn í Íslands og í nýtt umhverfi og labbi inn í liðið þannig að mögulega hefði maður átt að gefa sér aðeins meiri tíma eða kannski fara út með aðeins öðruvísi hugafari og öðruvísi væntingar. Mm. En samt sem áður þá ég fæ síðan að fara á lán hann til Moss sem er aðeins klukktíma fyrir utan Oslo og það er hérna og það er rauninni gekk nokkuð vel fyrir utan það að ég fótbrotnaði þannig eftir 2-3 leikið og þannig að ég misti í rauninni meir og minna að tímabilin í Noregi 90 og hvað er komið þarna? 8. Mm. Það er hérna og svo þegar tímabilin sem sagt klárast að þá svona fara með náttúrulega veg og meta stöðuna hvað er alltaf að gera með hópinn og það var, ég svona hálfpartinn fékk þau skilaboð að ég gæti leita mér nýs félags ef ég vildi. Okay. Og hérna og ég nú alltaf í þessu til þess að spila þannig en ég hérna þó ég hafi gert 4 ára samning við Vålerenga og með svona kannski ágætis samning með að þann tíma þá hérna fannst mér betri kostar að reyna að fara eitthvað og fara að spila. Mm. Og þá er fyrir heiti til Örgríti? Þá fer ég til Örgríti og hérna sem er í Gautaborg og er í rauninni litla lið eða mjög lítið lið núna var litla lið í Gautaborg á sínu tíma eftir IFK. Mm. Og hérna og það bara var bara frábært múveldi fyrir mig. Það hérna minna lið og svo aðeins minni athygli og minni klúbbur og hérna og við vorum með frábæran þjálfara sem er Erik Hamrén sem er landsliðsþjálfari Svía í dag og hérna hann svona hafði verið í ágætis klúbum undan því en held að hann hafði svona verið að byrja þennan frekar farsælt feril síðan hann var í Örgríti og fram að því sem hann tekur við hérna sænska landsliðin. Mm. Þannig að kem bara á mjög góðum tíma inn í þann hóp og við erum með nokkuð góða leikmenn innanborðs sem kannski voru ekki alveg búnir að spila kannski eins vel og þeir hefðu geta verið að spila. Þeir voru búin að vera í botnbaráttu í 2-3 ár en hérna en svo kem ég ekki með alla minni komu en við hérna með Erik sem var búinn að taka við liðinu og hann svona stokkar það svolítið upp og skipulegur það upp á nýtt og ég Örgríti átt sitt besta tímabil í sænsku deildinni bara síðan þeir unnu titil 82-84 eitthvað leið sko. Mm. Og það er líka tildurlega stutt stopp? Það var stutt stopp líka, já, sem var nú eiginlega helst í að kenna Íslendingan keyptu stók. Skemmtilegu tími og viljum einmitt að fara í, hvernig byrjaði þetta stókaævintýri allt saman? Það, ég veit nú ekki hvernig það byrjaði með því að Íslendingarnir fara að spá í þetta. Ég held nú að Gaui hafi átti einhvern þátt í því að hann sá svona möguleika í stók var svolítið stór klúbur en í rangri deild. Og hérna,
og væntanlega hafa eigendur stóka sínum tíma sem eru reyndar eigendur aftur núna. Ætla sér að hérna losa sig við klúbbinn hálfpartinn. Mm. Þannig að það eru einhverjir kallar hérna heima sem sáu einhvern hag í því að fara að kaupa stók og svona með Guðja með sér að ef þeir myndu taka það yfir að Guðja myndi taka við liðinu sem svo gerðist í einhvern tíma þannig að fyrir jó 99, mm. oktober-nóvember og hérna og það æxlaðist þannig í raun og vera að Gaui síðan er búin að vera í smá sambandi við mig og það náttúrulega ekki verið að spila í Svíþjóð þessum tíma þannig að það æxlaðist þannig að ég komin í stók hérna í janúar 2000 mm. Og aftur var ekkert að leita mér að neinu, já, mjög ánægður í Svíþjóð í Gautaborg og hjá því liði sem ég var, þannig að ég ætlaði mér alveg að vera þær eitt og ári viðbót. Mm-hmm. Og búið að ganga mjög vel og fékk svona jákvæðum fjöllun, þannig að en hérna, mér fannst spennandi að fara til Englands í fyrsta lagi. Þetta var önnur deildin á sínum tíma. Kalla líka eitt í dag að hérna fannst það minna spennandi en svona þegar við fórum vega mót með það að hérna með Guðjón kannski sem stjóra og þá fengi ég nú allavega að spila meir og minna þó að sé ekki öðrugt komið sem er íslenskan þjálfar en hérna og það var bara frábær tími 3.5 ár þar og hérna og endur loksins á því að fara upp deild. Mm. Varst alltaf inn í myndinni hjá Guðjóni þegar svona hann tekur við stóku sem tíma er hann strax í sambandi við því og svona hvernig vill að kíkja allavega hins og? Já, hann var fljótlega í sambandi við mig sem þarna um haustu 99 held ég að sé og hérna og eins og ég segi, ég var ekki endilega spennt fyrir að fara til stóku á þessu tíma mér leiði vel í Svíþjóð og deildin sem slík kannski heillaði ekki að fara í aðra deildin í Englandi en hérna já hvað að slá til og sjá hvað myndi gerast. Eftir hverju eru menn að leita þeir fara frá kannski svona þægilegum staðinn sem varst í Svíþjóð mm. yfir til stók voru menn að horfa að þarna voru hærri laun annað umhverfi hvað varst þú svona að sjá hvað heillaði þig? Það var alltaf annað umhverfi og ekki endilega hærri laun í þessari deild en hérna og svo kannski möguleikarnir fram á, þú veist, lengra fram í tíman að vera komin inn til Englands er svona fyrsta skrefið og síðan er það náttúrulega bara í þínum höndum hvað þú gerir við það tækifæri og hérna eftir að hyggja var þetta bara mjög fínt, það er bara mjög algengt að yngri leikmenn þó að þið séu kannski hjá liðum í úrvalsdeildinni eða jafnvel Championship að þeir fari á lán í neðri deildinnar og það er svona ákveðin skóli. Og hérna, og reyndist mér bara mjög vel þegar lengra leið og þegar ég fór að spila í betri deildum. Mm-hmm. Við erum búin að heyra alls konar sögur frá Stók til að mynda að Guðjón Þórðarson hafi verið næstu í guðatölu meðal stuðningsmanna. Mm. Er mikil persónudýrkun á leikmannum eins og þarna þú kemur í Stók? Já, smá. Það virðist alltaf vera meiri kannski eftir því sem þú lengra ferði upp deildirnar og í stærri lið. En hérna, Stók var á sínum tíma í annarri deildinni og Stók er svona frekar lítill og vinnarlegu bær bara, þannig að það var kannski ekki endilega þessi persónu dýrkun, en það vissu allir í bænum hvað var að gerast og hverju leikmenni voru og hérna, og hvernig liðinni gekk. Mm. Hvernig svona vegnaði þér í Stók? Var þetta mikið breyting frá því? Já. Getum við kallað þetta svona alvöru og atvinnumennsku frá því sem varst búin að gera áður? Já, það er meir, já, ég myndi segja að kalla meir alvöru og atvinnumennsku. Það er bæði í Noregi og Svíþjóð þessi 2 ára undan því að þá hérna á þeim tíma þá eru menn ennþá jafnvel í hálfri vinnu eða í skóla eins og menn eru kannski að gera hérna heima í Íslandi ennþá í dag. Mm. En þetta er náttúrulega full atvinnumennska í hvað 4 deildum í Englandi, þannig að þú einbeitt er algjörlega að því og hérna og það verður svona öðruvísi hugafar og öðruvísi svona andi kannski í liðinu með því að það séu allir 100% atvinnumenn. Mm. Þið náðu að fara upp um deild, farið upp í fyrstu deildina. Mm. Hvernig stemningu er það að upplifa slíkt
í þetta litlu bæjarfélagi og með alla bakinn? Það var bara frábært. Það var náttúrulega takmarkið frá upphafi og það munaði engu að við gætum tækist að komast í úrslitaleikinn hann í playoffsinu á þessu fyrsta hálfári sem ég var. Þannig að en við svona mistum það úr höndunum eiginlega. Og svo tveimur og hálfu ári seinna þá komumst upp í gegnum playoffsið og það var bara frábært þá er sjálfum sér markmiðinu var náð og og þessi möguleiki sem maður sá í því að fara til Stók að því markmiði var í rauninni náð líka að fara að spila í betri deild þannig að svona eftir allt saman þó að það tekið lengri tíma en við kannski ætluðum okkur þá svona gekk dæmið upp. Eftir að þið farið upp deild, breyttust einhver markmiðin hjá þér? Vildur eitthvað að reyta til starra félags eða eitthvað slíkt eða varstu bara sáttur þar? Nei, alls ekki. Ég var bara mjög sáttur í Stók ennþá og ég átti ennþá eitt ár eftir að samningnum mínum. Þegar við erum komnir upp í Championship deildina þá hafði ég engan hugað því að fara að færa mig eitthvað og ég spilaði með Stók eitt ár í viðbót í næsta eftir deild. Sem var erfitt. Við vorum lengi vel í fallbaráttu og og rétt náðum að halda okkur uppi á einhverju einu stigi held ég. Þannig að og svo var það náttúrulega hafði ýmislegt breyst líka að Guðjón var látinn fara þó að við höfum náð að fara upp um deild þannig að var svona smá rót á klúbnum, við fengum nýja þjálfara sem fór fljótlega eftir að hann byrjaði september og október. Þannig að þetta var erfitt og Tony Pulis sem tók við þeim fráfarandi þjálfara sem er náttúrulega enda farin aftur frá Stók núna. Þá það var ekkert allir á sama máli hvort að hann væri góður eða lélegur. Þannig að það var svona aðeins meira rót á klúbnum eftir að Guðjón fór. Segðu mér eitt svona, þegar liðir að fara upp deild, vænkast hagur leikmanna, fá þið betri samninga, eru hækkuð launin ykkar, menn tala að koma kannski meiri peningar inn þeim róða sem ert í deildunum, fylgist þetta? Er samið ykkur upp á nýtt? Nei, ekkert endilega. Það er ég held að, ég man nú ekki hvernig það var, ég held að samningunum hafði bara verið eins í hvori deildinu sem var. Það var einhver bónus fyrir að fara upp og það var nú koma náttúrulega aðeins meiri tekjur en það er ekki orðin teljandi sjónvarpspenningar að því að fara upp úr sem sagt, líka eitt í Championship deildina. Það er fyrir utan það að þú færir kannski fleiri á völlin og færir stærri lið sem er að spila í Championship deildinu og þá var aðeins meiri áhuga. Þannig að það stökk er langt frá því að vera jafn mikið og fara upp úr Championship upp í úrvalsdeildina. Já. Þannig að ef við bara skokkum áfram núna og Nottingham Forest á næst, Watford, stutti tímar í báðum, hoppum til Reading. Þú varst lengst af í Reading. Hvernig kom það til að þú byrjaði að spila þar? Það var bara sem sagt eftir tímabil mitt í Watford sem ég var búin að vera eitt ár var það sem ég gekk bara vel og það svona voru hreyfingar í Reading þannig að það voru leikmenn að koma og fara og þeim vantaði bara að styrkja hópinn einfaldlega og liðið og það svona þróaðist einhvernig þannig að náttúrulega Koppil var þjálfari og var búin að vera með Hermann og Ívar og ánægði með sína Íslendinga þannig að ég enda með að fara til Reading frá Watford og það var nýr þjálfari tekið við Watford reyndar, annar en sá sem fékk mig þangað, þannig að hann vildi losna við mig þannig að og það er svo sem ekki persónulegt að maður getur tekið því þannig að ég fer bara til Reading og það svona þróaðist eins og það gerðist. Aðeins það sem við tala atvinnu öryggi kannski, er þessi hætt alltaf til staðar að það kemur nýjum maður inn að þá vill hann bara fá sína minnin og íta öðrum út, er þetta ákveðið svona óöryggi varandi atvinnumarkana? Já, það getur verið það. Það er þú getur náttúrulega verið með samning eitt og tvö ár eftir að segja þínu samning og það kemur nýr maður inn og
það tekur svo sem engin samlíkin að þér en, hérna, en hann kannski vill ekki spila þér og þess að ég talaði áðan að ég vill vera í þessu til að spila þannig að þá svona ferði automatist að leita þær einhverju nýju og það eiginlega var svona svolítið þannig í Votvort það hérna kemur nýr maður inn og hann ég var hann einn og ekki alveg hann kallaði mig gamlan ég var að vera þrítugur sko þannig að mér fannst ég eiga nóg eftir þannig að það svona getur það bara gerst það getur ekkert verið meira en það það ekkert hérna hann ætlaði að fara að spila yngri mönnum og ná sér í menn sem hann þekkti þannig að það er hérna oft þróast að þannig þegar koma að þú ert búin að vera með einhvern neitt þjálfara í eitt og ár og einhver nýr kemur inn að þá bara þá vill hann hafa liðið eins og hann sér það fyrir sér. En þið þá gert erfitt fyrir, þú ert með samning ef við gefum okkur að þú vilja kannski ekki fara eitthvað annað, þið gert erfitt fyrir, ertu svona næstu því bara úthýstur? Nei, það getur alveg gerst, það hefur ekki komið fyrir mig þannig en hérna þú getur náttúrulega verið með þjálfara sem senda menn niður og æfa með unglingaliðinu eitthvað svoleiðis en hérna þetta við vorum með það í undirbúningstímabilinu í Votvort á sín tíma þannig að þá fer bara öll einbindningin það og það allir saman í því en síðan fer ég frá þeim og yfir til Reading góðum hvað, mánuði fyrir áður en tímabili byrjar þannig að það hérna svo staða í rauninu kom ekki upp eða hvort hún hefði getað komið upp veit maður aldrei. Þú ert ansi lengi hjá Reading, ef við tölum það rétt, 8 ár geta staðist? Já, það hefur verið 8 ár núna í sumar, já. Og nú er það að spila með, hvað, 2 tímabil í úrvalsdeildinni? Já. Nú verðum við að henda okkur aðeins í úrvalsdeildina og alla mýturnar og sögurnar í kringu það. Hvernig er að vera leikmaður í úrvalsdeildinni? Bara takk staðarlega? Það er bara frábært, það er alltaf eitthvað að laka til út að spila við Manchester United eða Arsenal viku seinna eða Manchester City eða Liverpool og þú veist lengi mætti telja þannig að það var ákveðin svona hvernig er best að lýsa því svona fullnægjandi tilfinning að hérna hafa náð því að komast upp í úrvalsdeildina á svona efsta palli í af þessum deildum með þú telur ensku, þýsku, spænsku 4-5 bestu deildinir í heiminum að hérna að komast og spila við þá bestu. En hvernig er þetta daglega líf? Svona eru alls konar sögur sem er búin að heyra. Hversu mikil vinna er þetta? Ertu að vinna allan daginn? Mætirðu bara á þína 2 æfingar og ert svo í fríi? Maður búin að heyra að sumir missa sig í veðmálust það sem er ýmislegu að þetta er bara ómikið tíma. Já. Hvernig er þetta daglega líf? Daglegt líf, hjá mér persónulega var það frekar hérna einfalt, maður er náttúrulega komin á æfingu 9-10 fyrir eftir hvernig við byrjum og hérna maður reynir að borða morgunmat og undirbúið sig aðeins fyrir æfinguna og hérna eins og ég segi, honum gamall að það er maður að hita upp áður maður byrjar að hita upp sko. Þannig að hérna og svo ertu kannski búin, þú getur auðvitað verið búin 1-2 á daginn, þannig að vinnu tíminn sem slíkur frekar þægilegur en aftur á móti ætlast til þess að þú sjáir sjálfan þig þess á milli og það þá hvíld og mataræði og allt annað sem því fylgir og eins og þú segir það menn náttúrulega fá alveg leyfi til að lyfta sér upp hvort sem þið vilja fá sér út að borða eða fara út að borða eða fara í kasinóið en hérna en það kannski einhverju sem missa sig full mikið í því þannig að en yfir heilt að þá er alltaf þessir 1-2 eða 10 sem sko koma slæmi orðið á restina sko. Þannig að ég í heilt yfir að þá eru leikmenn í úrvalsdeildinni að hérna eru bara mjög bara fínir strákar. Við heyrum væntanlega bestu sögurnar að þeir sem eru kannski hafa sig hvað vesti í þessu. Eru leikmenn kannski með of mikil tíma, vantar kannski meiri svona ramma í kringum leikmenn og þá vinnuna sem eru að vinna hjá félögunum? Mætti gera kannski eitthvað meira alltaf að hjálpa þeim? Já, þetta er náttúrulega, sko, ég er honum fjölskyldum að þegar við komum hann og við komum með 2 börn, þannig að það fer síðan bara tíminn fyrir það að sækja þau í skólan og allt sem því fylgir og hérna
þetta kannski hættulegra fyrir leikmenn sem eru 18, 19, 20 ára og eru að fá mjög góð laun hjá stórum liðum og það kannski erfiðara fyrir þá að ná áttum og það kannski sem sagt það þyrfti kannski að vera meiri stuðningu við þá heldur en þá sem eldri eru orðnir. Varstu var við það í þínu kannski nær umhverfi með leikmenn og annað, voru menn í einhverju vitlsu bara innan þíns félags? Innan Redding var hópurinn bara mjög góður heilt yfir. Það alltaf einhverju sem meiri vitlsingar en aðrir en það við vorum ekki að fá inn einhver stóra agavandamál inn til þjálfarans að menn hafi verið fullir einhverstað daginn fyrir leik eða myndir aðeim einhverstaðar í baða sér peningum eins og hefur komið upp núna síðustu daga þannig að það yfirleitt lítur alltaf frekar hallarlega út þegar út í það komið. Nú eru náttúrulega á þessar blessa tæknivöld það sem kannski núna samskiptumiðlunir eru algjörlega yfirráðandi og meira að segja KSI og sagt að menn verða að passa sig hvað þið segja á þessum miðlum. Er jafn mikið þetta í dag eða eru bara meira er það meira áberandi núna því þetta er svo mikið í fjölmiðlum? Var það jafn mikið þegar kannski þú ert upp á þitt besta? Já, ég held nú að það þannig að kemur allt út núna alveg saman hvað það gerist og hvernig það gerist. Það er strax komið á forsíðu blöðunum eða Twitter eða eitthvað slíkt, þannig að það ég held að þetta hafa nú örugglega verið verra fyrir minn tíma heldur en þegar Eru menn að passa meira núna? Ég held að menn séu klárlega að passa meira núna heldur en þið gerðu áður fyrr og það er ekkit, það er allir með myndavél gangandi í vasanum núna þannig að þú kemst ekki upp með einni neitt. Hvernig er það líf mjög gliskjant? Nú greinlega skiptir þetta á milli, þú ert fjölskyldumaður úti, svo eru ungu leikmenn sem eru kannski vilja vera meir út á lífinu. Er þetta bara hefndi fjölskyldulíf þegar kannski þú ert í þeirri stöðu sem þú ert í, bara með þína fjölskyldu og svo frá þess? Já, klárlega í þeirri stöðu sem ég var, þá var þetta mjög hefndi fjölskyldulíf og það er erfiðasti tíminn og daginn var þarna milli 4 og 7, sko, þegar allir eru að koma heim og gefa öllum að borða og koma öllum í rúmi, sko. Þannig að og svo leiði maður sér bara að fara í bíó eða eitthvað eftir það, öðru hvoru. En með úrvalsdeildinni og allir þeirra athygli sem henni fylgir að þá er kannski stendur meira til boða að fara út og það er einhver verðlauna afhendingar eða eitthvað slíkt sem við erum að bjóða í og það þú þarft að ef þú myndir segja já við öllu sem eru búið í að þá færi tíminn ekki í neitt annað. Þannig að þú þarft að passa þig og svona reyna að halda áttum þegar út í það er komið. Aðeins um launin í ensku úrvalsdeildinni sérstaklega. Nú náttúrulega mest fjalla þá sem eru að fá hæstu samningana og oft svona kjánalegar upphæðir sem við erum að tala um. Er mjög mikil misskipting á launum sem slík? Það eru ekki allir á þessum ofurlaunum sem kannski stærri stjörnur á eða það? Nei, við náttúrulega heyrum allir um launin sem Manchester City er að borga eða Chelsea eða Manchester United öðru hvoru líka en helst þessi tvö lið og kannski QPR núna síðast tímabili. Þannig að sem er eins og kjánala og það ljóma. Það heyr allir af því svo sem en ég veit þegar við komumst upp í úrvalsdeildinni á sínum tíma þá voru launin meða laun sem þetta alls ekki þá eða þú myndir taka alltaf með einhverja yngri leikmenn sem eru á minni launum og eldri eða betri leikmenn á meiri launum. Þannig að en heilt yfir eru náttúrulega upphæðarnar ekki svona fárónlegar eins og við verðum að tala um í þessum liðum sem við taldi upp á þannig að en að samanskapi hafa menn var náttúrulega mjög gott og frábært miða flest aðra. Aðeins að launum aftur, hver semur kannski svona helst um laun, eru alltaf bara umboðsmenn sem sjá um þessar samninga eða eru menn eitthvað að sjá um það sjálfur? Menn, já, ég held ég oftar en ekki eru það umboðsmenn sem sjá um þetta og þá er kannski, það er misjátt eftir því hvað stöðu menn eru í, að stundum gengur er þetta bara einfalt og þægilegt og aðrir eru kannski að leitast eftir einhverju meiru og
það menn vilja náttúrulega fá borgað í samræmi við þá sem eru að spila við liðin á sér og kannski í samræmi við aðra sem eru að spila í öðru liðum að sambærilegri stærð. Þannig að þegar þannig að ég heilt yfir að þá launaskiptingin í liðunum held ég nokkuð góð, allavega í svona meðaltali. Þannig að hvað ég segja, þó þú getur verið illa launaður í úrvalsdeildinni en haft það samt frábært og það þýðir ekkert fyrir okkur í Redding að vera að horfa upp til Manchester City og með okkur við þá. Við kannski áttum okkur að því líka. Mikil, já stundum, ef að kannski einn leikmaður kannski með mun hærri laun en hini, sem er slík, kemur okkur ókyrð innan hópsins eða sættast menn sem bara við það sem þeir eru með sjálfur? Já, það getur alveg gerst. Menn miða sér svolítið við þá sem sita við hliðin á sér búningsklefanum og finnst einhver vera með ofhá laun eða með of mikið hærri laun en þú sjálfur eða eitthvað slíkt. Þannig að það er, en oftar en ekki að þá fer þetta eftir náttúrulega frammistöðu leikmanna. Hvernig þeir hafa staðið sig og hvernig þeir koma fram innan klúbsins hversu mikilvægur ekki endilega bara liðinu heldur hópsins þeir eru. Eitt sem ég voru að spyrja varandi leikmannahópa, það koma leikmenn sem eiga að vera svakalega góður á framtíðina fyrir sig, nefni bara eins og Luke Chadwick og Manchester United, svo bara hverfa sem er leikmenn. Er það bara hausn ekki í lagi á mönnum eða eru ekki standandi væntingum eða eru bara svo margir góður leikmenn að berjast sem stöður innan liðana? Já, það er náttúrulega gríðarlega margir að berjast stöðurnar innan liðan og gríðarlega margir ungi leikmenn á þessum 18, 19, 20 ára bili sem eru bara ekki bara innan liðana, heldur bara að reyna að komast í atvinnumennsku yfir höfuð. Þannig að það er alltaf einhver að banka dyrnar. Það er alltaf einhver eftir þínu sæti, það er alveg klárt sko. Já. Og þannig að Það er ómögulegt að segja af hverju það gerist. Margi hverju náttúrulega fá kannski ómikið of snemma og ráð ekki við það og þá svona kemur að því þessum svona tröflandi áhrifum utanfrá sem þeir kannski hefðu þurft að leiða hjá sér og einbandi sem meira að því að æfa og spila fótbolta. Er þetta kannski einhver veitir þannig að það eru gerað ómikla kröfur til manna of snemma í Nei, ég held að krafan, mestu kröfuna sem menn setja á sig eru þær frá þeim sjálfum. Það er alltaf verið að tala kröfu frá áhorfendum eða þjálfara eða eiganda eða foreldrum eða hver sem það er. Sko. Það er, ég held að svona þeir sem hafa sennilega staðið sér best hafa sett einhverja kröfur á sjálfan sig. Og þannig sem sagt og þannig held ég þú fáið mest út í því líka, þú veist hvað þú getur sjálfur og veist hvað þú vilt gera ef þú ert ungur og ert að horfa upp á því að og svo þarftu og svo náttúrulega þarftu bara leggja þig fram og æfa vel sko. Talandi það sem að leggja sig fram og æfa vel, þú hættir eða fer frá Redding áðan og kemur núna til KR á þessi tímabili. Þú er 37 ára gamall, ekki rétt? Já. Þegar svona, já, er þetta lengi, 8 ára til dæmis, þá náttúrulega breytist líkaminn og hraðinn og margt annað. Þegar þú ert, já, svona top level við slettum aðeins. Aðalega þú er bara að, já, kannski minkandi hraði eða slíku eða þetta er væntanlega sem þú ert bara að hugsa með sjálfur. Já, ég ég veit ekki hvernig ég gert þetta. Ég aðlaði mér bara að sko held ég hef bara breyst svolítið sem leikmaður náttúrulega í síðustu 15 ár frá því ég fór fyrst út og eins og núna. Maður aðlaði sig bara eins og ég segi, ég sit ákveðna kröfur á sjálfa mig. Og ég tel, ef ég stend undir þeim, þá er ég nógu góður til þess bara eins og í dag að fyrir KR að spila fyrir þá. Alveg sem ég taldi fyrir ári síðan að ég verið áfram í Redding að ég gerði
sömu kröfur og þá ég nógu góð spila fyrir þá líka. Mm. Þannig að það hérna svo kemur eitthvað sem þú ræður kannski ekki við, hvort þú lendir í slæmum meiðslum eða þú hreinlega það getur náttúrulega komið af því að þú bara situr eftir líka. Mm. Af því að það líkaminn eða þú hefur ekki áhuga eða hefur ekki sama hungri og þú kannski hafðir þegar þú varst yngri. Mm. Svo kemur þú heim. Akkur kemur aftur í KR? Akkur hættur ekki bara? Mér langa að spila áfram. Mm. Það var held ég bara svo einfalt. Það hérna ég búin að vera út í Redding núna í næstu í 2 ár og spila lítið. Mm. En skapið hefði getað spila mikið meira. Og af hverju KR það svona lág beinast við það ég ólst þar upp og ólst upp í Vesturbænum og þekki mér að minna alla sem búa þarna, eru þarna í kringu KR-liði þannig að eins og Rúna náttúrulega sem búin að taka vera þjálfari þannig nokkur á núna þannig að var á leiðin þegar á sama eða svipuðum tíma í fyrra líka þannig að mér fannst þeir eiga það inni á mér að hérna ég myndi allan að ræða við þá fyrst. Hversu mikið stökk þetta að koma frá stórliði á Englandi og koma yfir í KR sem jú stórklúpur á Íslandi náttúrulega munurinn svolítið mikið á milli aðstöðu og umhverfis. Hvernig munur þetta? Hvernig gerir þetta upp að spila á móti fyrir framan 2000 jafnvel í það að spila kannski fyrir 2000? Já, það ég gíra mig upp alveg eins af því að hérna eins og sagði ég langaði bara að spila þannig að ég vil undirbúa mig eins vel og ég get fyrir hvert leik og ég geri það ekki endilega öðruvísi hér heldur en ég geri úti. Það kannski ákveðin rútína sem maður búinn að finna sér að hérna sem virka fyrir mig og ég veit ekki hvort það virki fyrir aðra en hérna sem maður nota bara fyrir leiki og það hvernig hægt að lýsa muninum á milli ensku úrvalsdeildarinnar og íslensku boltans, það er bara himinn og haf þar á milli. Það er eiginlega ekkert hægt að lýsa því endilega. Það er, eins og segja, þú ert með 20-30 þúsund áhorfendur á leik hjá okkur út í Redding allavega, fleiri að þú spila einhvers annars staðar. Öll umfjöllun, athygli og náttúrulega bara lífið sem slíkt er hálfgjör bóla þegar þú ert svona atvinnumaður í fótbolta í Englandi sem sagt í úrvalsdeildinni eða Championship deildinni. Mm. Þannig að hérna þetta er auka vinna eða áhugamál hjá öllum öðrum hérna heima. Mm. Þannig að það er allir að gera eitthvað annað hvort sem er í skóla eða í vinnu. Mm. Þannig að þú færð einhvern beint úr vinnunni og æfingu. Það er náttúrulega ekki það sama og mæta á æfingu og þurfa bara að einbytta sér í þessu 2 tíma. Mm. Út í Englandi, það er bara ekki hægt að líka í samanlegini. Mm. Þess að KR, þetta byrja mjög vel. Hefur þetta byrjað eitthvað betur en þú átti von og er þetta kannski bara á plani að við kannski markmiðið sem við settum ykkur? Við alltaf náttúrulega förum út í alla leikinn til að vinna og við erum svo sem náttúrulega frábært að vera að koma með hvað, 4 sigra eða ekki? Mm. Í fyrstu 4 leikjunum og það er bara flott, það er hérna fínn grunnur fyrir okkur að byggja og hérna við verðum bara að sjá hvað gerist í næstu leikjum. Við höfum leik á mánudag núna á móti Breiðablik, ef maður rétt, að hérna og við undirbúum okkur vonandi jafnvel fyrir þann leik og við gerðum fyrir leikinu á móti IBVF að þá hérna gefa okkur góðan séns til að ná góðum úrslitum móti því líka. Mm. Eftir þessi 4 leiki og spila við sterklega í deildinni, hvernig finnst þessi deild vera svona, finnst hún sterk hérna heima? Já, hún er heilt yfir held ég hún sé bara frekar jöfn núna. Það er kannski þessi augljósu lið FH, KR Breiðablik, Stjarnan mögulega. Mm. Valur er að koma mjög sterkir inn í þetta, sýnist mér. Mm. Það sem ég séð minna fram og Fylki og hinn liðanum. Þannig að það virðist vera erfitt fyrir liðin sem kom upp, Víkingó og hérna og Þór að svona finna sig til að byrja með. Þeir eru örugglega að reyna að klóra í stig eins og mögulega og þeir geta allt í hæmbili. Mm. Þannig að
það en heilt yfir finnst mér nú vera frekar jöfn og það er kannski engir endilega afgerandi lið akkurat núna á þessum tíma punkti mótsins. Mm. Aðeins kannski hvað þú ætlar að gera svona lokum eftir að ferðinu líkur, hvenær sem það verður, menn að nú vera að spila langt fram í fertugt, þannig að þú ættir nú að góða eftir. Þannig að þú ert að læra flug. Ég er að því. Er stefnandi ekki á flugmanninn? Já, ég alveg eins, ég hérna ennþá bara svona veltaði fyrir mér, ég að læra sem sagt einkaflugmannsflug mm-hmm. eða taka einkaflugmannspróf, fljótlega vonandi mm. og hérna það bara svona fyrsta skrefið og svo ætla ég bara að sjá aðeins hvernig gengur og það er hrikalega gaman eins og er og það er það sem skiptir máli, finnst mér. Þannig að þegar þú ekki á fljúgandi siglingu í deildinni þá ætlar að vera fljúgandi loftin blá? Það væri óskandi ef ég geti gert það, já. Þá var margt eftir að koma í ljós náttúrulega eftir að ég bara hætti að spila. Þannig að ég er búið með taka nokkur þjálfarapróf líka og hefst klára að þjálfaraprófið í vetur. Þannig að eins og ég er bara svona halda öllum möguleikum opnum. Loka spurning, hvað sérðu fyrir þér og eigi mörg ár eftir í boltan? Ég tvö ár með þessu. Með KR? Með KR, já. Hörru, takk fyrir þetta. Ok, takk hérlega. Kynntu þér vaxtaþrep 30 dagar á íslandsbanki.is. Við bjóðum góða þjónustu. Íslandsbanki. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu. Og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.